Hang lonang dei. Akhai sar si ai kathar pahai. Akhai sar si ai kathar pahai bana dei. Choklo mante? Ase kethe dei ha kado ida. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Alliance Party pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Alliance Party long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. No Autonomous State. No Autonomous State. Kechengsi abangke nangtum media korte aphan pilo. Inongve ajo apor nelitum Langmili a PS along nelitum pini abangke dak Mensing Tisso arong alongsi nelitum APHLC mate Alliance a party, Alliance candidate sar J I Kathar aphan vote kehangpi amei nangpado-iklo dak Mensing Tisso arong alongsi. Ante. Dak Mensing Tisso arong abangke don 29. Don 29 abangke APHLC si jok lapo pajalo ma. Mane abangke neli pudari dak ke la don 29 pen ke lake ke-ong nai ta nelitum lake 100 along pen 98% longji. La BJP atum along pak ni ba pak thom an si damchotji. Te nangtum abangke APHLC lo, nelitum ke APHLC ha, APHLC amahang theklo pen nelitum ke dothiplo pini arni anta. Nelitum ke konane BJP, konane ISSDF tangho 30 crore nelitum ke thek ande pini arni anta nelitum dothip, arjapthip, nelitum leadership atum te lake arjapthip kali, rat det ta kaike ta nelitum along arjapthip si do-ik. Aphrang aningkan hedi, kedamtang MLA alangli Bidya Sing Engleng hedi, alangli ke pudamlo pote piyas ador ke hang theklang. Tame non a candidate Niso Terangpi akehaipi alangli ke local media atum ahem thekup along media akorte atum lamthe karjudamsi akene akene pulok ke non la alangli ke lake mo by chance along kaprek vote pen chonghu chonghu de haidet pusitame alang ke apekok ajok labi assembly along ke lake neli lake khatang si pulo. Lasi alangli ke lake kedamtang Bidya Sing Engleng aphan ingkon nelitum Langmili PS ke vote kepipe pon non akehaipi Niso Terangpi aphan ke dak ke kedamtang ke 57 a vote an ke long left right pen de. Anke non adhi abangke zero-i. Ba long mak ingkoi bak si long choi 1565 a voters do non MLA election ahut abangke nelitum Langmili left lapen ke right pangrumpet pen. Si Niso Terangpi akehaipi alangli vang ta vangve ako vang ta nangne, alangli hedi ke vang ta ne alangli time nangchipavis cho. Alangli bak 500 bak pak ingkoi bak long pon tahai pining ke. Tangte dak Diphu LA abang ke Alliance Party si nahai pame biar ning. Tam lake 100% lo. Mate pa alanglitum abang la vote chor akam klem dana aphan cholo. Lasi non dhu abang ke vote chor alanglitum klem longle. Nelitum un an chipidukji. Dak la EVM kebi along tame, store room along tame nelitum dodun thibi kaike ta lang thibi. Tangte Niso Terangpi jongsi dak vote kerek amei vang te nangtum pavang long ma? O labang ke democracy aron pen alangli pavang nang he. Ta kevang ta lake vang nangpo, vang nangpo mane vang pote pavang nang. Sitame nelitum kekham kedun abang thangta ave. Sitame anta kevang ta vang yung yung. Vote abang ke lake alang time chupavis cholo. Korte atum aphan aphrangsi hakero pilo. Nelitum aphan mane piningve nanglitum apor do pen atum pen nangtum suri suri hakero pilo. Nelitum piningve abang ke nelitum vote kerek amei si pangcheng ponlo. Nelitum pining abang ke la Lumbajong angkang along pen abang ke nelitum J I Kathar aphan pahaidun vekpo pusi nelitum non ajo apor do apor sitame nelitum dode sangse pen adon adon nelitum la KC assemble kepaklang dam lapen non ladak Mensing Tisso arong sitame nelitum dak vote kerek amei pangni ponlo, nelitum ladak nongve sitame kadokave pen bang 50 kechetonglo. Nelitum dak kachetong an sitame nelitum la J I Kathar sir aphan abang ke pahai pon vekpo pusi nelitum kadokave sitame ning chethe ponlo. Labang ke alanglitum kaningje pon taplo. Kedamtang sitame nelitum aphan illegal pen ajoine si nelitum aphan nangparem bor-i chot. Sitame nelitum kedamtang an sitame alongtin a-PS ta nelitum APHLC a-party si haibomlang. Me laso alam kaningje abang ke ahok kalilang.